أشهد أن لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد ان محمدا عبده ورسوله الكريم اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه اجمعين اما بعد ربش صدري wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani kau qawli segala puji bagi Allah kemudian selawat dan salam pada Rasulullah pada keluarga dan seluruh sahabat-sahabatnya Bapak-bapak dan ibu-ibu yang Allah muliakan insyaallah di pertemuan kita yang lalu kita sudah membahas tentang syarat-syarat kebolehan melakukan salat qasar. Dan sekedar pengingat ulang bahwa salat qasar itu memindahkan salat Ketika melakukan perjalanan Itu harus Melalui beberapa syarat Yaitu yang pertama Perjalanannya Harus mencapai Dua marhalah Empat burut, enam belas farsah Atau sama dengan Delapan puluh sembilan Atau sembilan puluh Kilometer Ya dan itu didasarkan dengan niat bukan sudah berapa jarak yang ditempuh tapi niat untuk menempuh jarak tersebut kemudian perjalanannya tidak berbau maksiat atau tidak ada unsur-unsur maksiat kemudian Disyaratkan untuk melewati batas tapal tapal batas kampung. Jadi baru boleh melakukan kosar <coughs> ketika seseorang sudah melewati tapal batas kampungnya. Ini tidak boleh melakukan kosar di masjid di kampung sendiri baik waktu pergi maupun waktu pulang kemudian orang yang musafir itu mengetahui tujuan ke mana arah dia akan menuju maka tidak boleh kasar mereka yang tidak punya tujuan contoh sudah kita sebutkan seperti seseorang yang mencari binatang ternak yang lari. Dia mencari sana sini tetapi tidak tahu dia mau ke mana. Itu juga dengan orang yang mau melakukan jalan-jalan atau wisata tapi tidak ada tempat yang dituju. Maka bagi mereka tidak berlaku kasar. Jadi baru boleh memendekkan salat harus mengetahui dari awal mana arah tujuan yang dituju syarat kelima al-istiqlal birra'i, iaitu pilihan sendiri jadi bukan perintah dari seseorang yang dia tidak punya pilihan contoh komandan mewajibkan anak buahnya atau pasukannya mengikutinya jadi pasukan pun tidak tahu ke mana komandan membawanya Atau seorang suami memaksa isteri untuk ikut Si isteri pun tidak tahu mau ke mana Yang penting ikut suami Maka tidak berlaku Salat kasar itu bagi isteri Hanya boleh dilakukan oleh suami Jadi yang tadi hanya boleh dilakukan oleh komandan Tidak berlaku bagi pasukannya Jadi benar-benar harus pilihannya bukan dipaksa orang kita pergi dengannya. Begitu juga majikan dengan budak, si budak tidak tahu mau ke mana, si majikan maksa yang penting ikut. Nah, ternyata sudah melebihi jarak boleh kasar tetap enggak boleh kasar bagi orang yang dipak dipaksa. <tuh> Kemudian syarat berikutnya wajib. Berniat qasar ketika takbiratul ihram untuk membedakan antara salat qasar dengan salat yang sempurna wajib mem membedakannya melalui niat dan yang terakhir yaitu perjalanan salat itu dilakukan selama masih di dalam niat perjalanan atau selama masih dalam perjalanan jadi seandainya kita menuju ke satu tempat, lalu kemudian berubah rencana, ya, lalu kita balik kembali. Nah, ketika perubahan rencana itu, maka gugurlah salat kasar itu. Tidak berlaku lagi. Ya. Nah, ya. tapi kalau kita salat duhur, masih dalam rencana ke Bandar Aceh, setelah salat duhur dapat telefon suruh balik, berarti salat duhur tadi kita kasar, boleh. Karena tadi niatnya masih ingin melanjutkan perjalanan. Tapi kalau sudah ditelepon sebelum solat duhur, ya, berarti dianggap telah merubah niat perjalanan itu. Maka enggak boleh lagi solat duhur itu dijadikan kasar. Begitu. Baik. Itu, oh ya satu lagi mohon maaf. Ada yang tertinggal tadi satu. Ya, tertinggal satu. Itu masam. Ya. Harus mengikuti masa yang ditetapkan itu lamanya perjalanan itu yang saya jelaskan panjang lebar di minggu yang lalu saya ingatkan ulang jangan menjadi kesalahfahaman yang berulang-ulang jadi mengingat tentang banyaknya yang salah faham perlu diulang bahawa salat qasar itu boleh lakukan sesuai dengan tipe musafir. Tipe pertama yaitu musafir yang merencanakan perjalanannya hanya di bawah empat hari atau satu, dua dan tiga. Ya. Jadi tipe pertama dia yakin dia hanya berada di satu tempat di bawah empat hari. Jadi kalau ditanya berapa lama di Medan, dia jawab cuma dua hari atau cuma tiga hari maka yang tipe ini boleh melakukan kasar selama perjalanan pergi iaitu dalam perjalanan kemudian selama berada di tempat yang dia tuju walaupun di hotel cuma duduk-duduk saja dan ditambah dalam perjalanan pulang jadi digantungkan pada niat Kemudian tipe B, tipe kedua musafir yang dia yakin bahwa dia akan berada di satu tempat melebihi tiga hari atau empat hari ke atas. Nah. Jadi kalau ditanya berapa lama di Medan, dia langsung yakin empat hari atau lima hari. Berarti dari awal dia sudah merencanakan mukim. Nah yang model tipe begini, itu dibolehkan mengambil keringanan Allah bernama Qasar, Jama' ya, nanti kita akan bahas Jama' itu hanya dalam perjalanan pergi dan pulang begitu sampai di tempat yang dituju langsung gak boleh ambil keringanan itu lagi ya, begitu sampai di Medan masuk ke hotel enggak boleh qasar tidak boleh jamak karena tadi niatnya di awal sudah merencanakan untuk menetap di satu tempat dengan yakin melebihi tiga tiga hari itu tipe yang kedua tipe yang ketiga eh, yaitu dia tidak tahu berapa lama dia berada di satu tempat tidak tahu. Jadi ketika ditanya berapa lama di Medan, dia enggak tahu, home enggak tahu, tergantung keputusan kantor ke mana yang dibilang nanti. Enggak tahu. Nah, yang model-model begini maka dibolehkan mengambil qasar dalam mazhab Syafi'i maksimal hanya 18 hari. Hari ke-19 wajib salat sempurna. Jadi yang model bingung tidak tahu berapa hari, boleh melakukan kasar selama perjalanan pergi plus 18 hari di tempat itu jadi selama belum 18 hari ya silakan kan dia bingung tak tahu kapan dia suruh pulang pulang kalau dia suruh menetap menetap Allah alam dia tak tahu jadi seandainya melebihi 18 hari hari ke 19 wajib salat sempurna nanti ditambah dengan perjalanan pulang. Selama perjalanan pulang. Nah, kenapa mazhab Syafi'i menetapkan 18 hari berdasarkan perjalanan Nabi menuju ke Kota Mekah ketika menaklukkan Kota Mekah. Nabi 18 hari di Mekah dan itu beliau tidak tahu berapa lama dibutuhkan untuk menaklukkan Kota Mekah. Ternyata 18 hari Nabi di Mekah menetap di sana. Nabi selalu melakukan qasar selalu memendekkan salat. Ya. Nah, eh? eh, kalau dalam mazhab lain, ada di sini bedanya sedikit. Maliki dan Hambali ya. mengatakan selama belum ada niat pulang, ya, selama belum pasti, maka selama itu tetap boleh kasar. Mau setahun, dua tahun, dalam kebimbangan terus-terusan. Ya, eh, selama itu boleh kasar. Mau sepuluh tahun, tanya kapan pulang home, mana tu buka kata peloton kan Kapan perintah pulang? Tak ah, tahu, besok, besok suruh pulang tapi enggak suruh-suruh dah 10 tahun. menurut mazhab Malik dan Hambali, selama masih bingung, tidak ada rencana menetap di situ selama itu masih boleh. Masa mazhab Syafi'i kalau dalam urusan ini cuma 18 hari masih boleh. Selain itu enggak boleh lagi. Begitu Bapak Ibu, jadi jangan salah-salah Bukan, bukan berapa hari sudah di sana yang dihitung. Tapi niat dari awal yang dihitung. Saya sudah bilang kesalahan paling banyak. Orang mengambil kesimpulan dalam pelajaran ini. Kalau belum tiga hari, masih boleh kesal atau jamak. Kalau sudah lebih tiga hari, tidak boleh lagi. Itu yang dipegang oleh masyarakat awam hari ini jadi orang awam hari ini mengambil kesimpulan kalau belum tiga hari masih boleh. Kalau masih tiga hari masih boleh kasar jamak. Nah, yang enggak boleh sudah lebih tiga hari. Ini salah total salah. Karena yang dilihat adalah rencana dari awal keberangkatan. Bukan begitu, bukan menetapkan berapa hari atau tidaknya selama di perjalanan, eh, nah ini mudah-mudahan kalau diulang-ulang, bisa menetap di dalam pengetahuan kita. Ko trip kasalah adanya. Jadi semua orang kita tanya, kayak mana boleh ambil kasal? Kan belum tiga hari bolehlah, kayak gitu. Padahal dia dari awal sudah rencana tinggal di situ sebulan. Padahal kalau sudah dari awal rencana mau berangkat sebulan, kan cuma boleh dalam perjalanan pergi dan dalam perjalanan ulang karena dari awal sudah rencananya melebihi tiga hari. Eh, ini perlu diperbaiki Bapak Ibu. Ini perbaikilah orang-orang uh, yang tidak mendengarkan ini. Ya. Ya, baik, kita lanjutkan. Saya rasa mengingatkan ulang itu lebih utama daripada melanjutkan. Ya. Karena tak lanjut-lanjut-laju ada data yang perlu pelajaran. Oh, tinggal dulu. Ya. Yang tinggal nonton Siti katanya. Ya, baik, kita lanjutkan. Nah, kemudian Oh ya, ada satu lagi yang kita bahas kemarin terakhir yaitu hukum mengikuti orang mukim di tempat kita berhenti. Kita musafir, turun di satu masjid. <coughs> ya. Orang musafir bolehkah mengikuti jamaahnya orang mukim. Pas kita turun, di situ ada jamaah orang mukim sedang melakukan solat duhur berjamaah. Bolehkah kita ikut mereka? Boleh. Dan itu lebih utama untuk berjamaah. Tetapi tidak boleh berniat kasar. Jadi kalau ikut orang mukim, ikut sempurna. Niat solat duhur sempurna. Jangan niatkan kasar. Jadi enggak boleh kita musafir ikut jamaah orang mukim, kita hanya dua rakaat, orang mukim sambung empat rakaat. Kita rakaat kedua salam kanan kiri enggak boleh. Kalau mau ikut mukim ikut sempurna. Kalau enggak mau ikut mukim salat sendiri boleh atau berjamaah dengan sesama musafir boleh tapi tunggu sampai selesai salatnya orang mukim. Kalau berjamaah tapi kalau enggak berjamaah salat sendiri di belakang boleh. Ya. Eh. Namun kalau disuruh pilih mana lebih utama? Berjamaah lebih utama. Jadi mengikuti jamaah orang mukim boleh, itu lebih utama daripada salat qasar sendirian atau berjamaah sesama musafir. Ya. Eh. Sekarang kebalikannya, orang mukim bolehkah mengikuti jamaahnya orang musafir? Juga boleh. Ya, jadi musafir buat jamaah cuma dua rakaat kasar. Ada orang setempat tidak tahu bahawa ini musafir diikutnya terus. Rupanya dua rakaat sudah salam. Tentu orang mukim ini tadi tidak mungkin dia tanya ini semayang apa. Nah bagaimana tindakan dia? Ya dia tinggal tambah dua rakaat lagi sendiri. Nah, jadi mukim boleh mengikuti musafir, musafir boleh mengikuti mukim namun orang mukim yang mengikuti musafir itu tambah dua rakaat kalau dia bingung imam musafir disunnahkan untuk berseru atau memberitahu kepada si mukim kami musafir atimmu salatakum kami ini musafir sempurnakanlah salat kalian ini dalam Mazhab Syafi'i begitu disebutkan. Jadi si Imam begitu menyadari ada orang Mukim di belakangnya, disuruh berseru, kami musafir sempurnakan salat kalian. Si Makmum yang Mukim tu jangan nyaut. Okey, siap beres. <Syukur> jangan. Ya, itu bisa batal. Jadi sambung saja dua rakaat. Kenapa sampai begitu disuruh? Karena Nabi dulu. Jadi para ulama ini mazhab empat ini kalau bicara bukan bicara tanpa dalil Pak. Ya. Jadi mereka ini bicaranya bukan dengan nafsu. Mereka bicara dengan dalil. Kenapa mazhab Syafi'i menyuruh untuk mengingatkan mukim? Karena dulu Nabi selama di Mekah yang 18 hari menaklukkan kota Mekah, beliau itu yusalli bin nas raka'atain raka'atain. Ya jadi dalam hadis riwayat Ahmad, Abu Dawud, Tirmizi dengan derajat yang hasan. Nabi selalu selama di Mekah salatnya cuma dua rakaat, dua rakaat. Duhur dua rakaat, asar dua rakaat. Itu yang yang tadi menjadi pertimbangan mazhab syafi'i cuma 18 hari boleh melakukan kasar. Nah, summa yakul. Tapi beliau kalau diikuti oleh orang-orang penduduk Mekah. Penduduk Mekah kan Bukan yang datang dari Madinah bersama Nabi. Orang-orang yang telah berada di Mekah, ketika mengikuti Nabi, Nabi setelah salat berkata, Ya Ahla Mekah, Wahai orang-orang atau penduduk Mekah, Qumu fasallu raka'atin ukhrayain. Fa inna qawmun safar. Wahai penduduk Mekah, sempurnakan salat kalian dua rakaat lagi. Kami ini adalah orang musah, musafir. Nah, jadi hadis ini yang menjadi sandaran ya yang disuruh kepada imam kasih tahu kepada musafir eh, kepada penduduk mukim bahwa kami musafir, sambunglah salat kalian. Eh. Baik. Itu hukum mengikuti mukim dan musafir. Berikutnya Berikutnya yaitu ini kasus-kasus tambahan, Pak. Apa hukumnya? melakukan kasar ketika kembali ke tempat yang kita anggap rumah kita. Ini contohnya begini. Jadi judulnya Al-Audah ila mahalil iqamah ad-da'imah awniyatul audah. Contoh, apa hukumnya kita melakukan salat kasar ketika menuju ke rumah kampung halaman. Misal, bukan rumah kita, rumah kita dipanggul. Kita punya rumah satu lagi di Bandar Aceh. Kan tadi syarat kasar kalau sudah balik ke rumah atau balik ke kampung sendiri batal, gugur. Begitu masuk tapal batas kampung, gugur. Tak boleh lagi lakukan. Harus sambil sempurna. Itu kan nak syaratnya. Sekarang kita dari panggoy rumah tinggal di sini, kerja di sini. Tapi kita ada rumah di Mada Aceh. Kampung halaman kita juga. Nah, sekarang kita mau balik ke kampung Alamanda yang kita juga punya rumah mungkin di sana yang tinggal anak kita itu kemungkinan pertama, kemungkinan kedua yang tinggal istri yang berbeda, ya boleh kedua boleh ketiga saya tak ya. sebutkan nomor. Ibu-ibu ya. tenang saja, ya. ini masih pagi sekali. Baik bagah tak bengi, kena kedengkongnya. Nah, ibu-ibu yang Allah muliakan, bapa-bapa yang Allah muliakan itu ada kemungkinan-kemungkinan. Kita punya dua rumah, satu di sini, satu di Bandar. Yang di sana tinggal istri, eh, tapi di sana sekali-sekali, sekali-sekali. Nah, di sini yang lebih banyak. Ini karena di sini istri pertama atau lebih dominan. Kalau sering ke sana kadang depu. Nah, bagaimana hukumnya kita pergi pulang ke rumah sana? Maksudnya, apakah ketika sampai ke rumah sana, gugurkah salat qasar kita? Seperti kita pulang ke rumah kita tinggal ini ada sedikit ada sedikit khilaf di antara para ulama. Dalam mazhab Syafi'i. Ya, dalam mazhab Syafi'i ya. syafi itu ada beberapa kesimpulan untuk menangani masalah ini. Ya. Pertama, seseorang yang disebut tempat tinggal yang menggugurkan salat kasarnya, huwa mahallul iqamah ad-daimah saifan wa jadi orang yang dianggap gugur kebolehan melakukan kasar ketika kembali ke tempat yang dia tinggal secara permanen ada ad imah itu permanen saifan wa syita'an memang dia tinggal di situ baik musim panas maupun musim dingin itu ukuran orang Arab musim panas musim dingin. Wa yamtani ul kasar biru juaihi ila watani. Maka yang model begitu enggak boleh melakukan kasar kalau sudah balik ke tempat yang begitu, ke tempat tinggal permanen. Wa ila mawdi nawal ikama fihi mutlakan. Jadi kita kalau sudah balik ke rumah yang dipanggoi, kita biasanya sudah enggak ada rencana ke mana-mana lagi. Artinya, kalau orang tanya hono oh, oh Panggoy, masih-masih, uh, mau pulang ke mana? Ke Panggoy. Ada rencana pergi lagi? Ah, enggak, sudah istirahat, sudah udah, ya. jadi rumah yang dianggap permanen yang di yang di sini. Nah, sudah. Maka tidak dibolehkan kasar ketika sudah memasuki area permanen kita. Yeah. Namun kalau kita pergi ke tempat yang kita tidak tinggal permanen, seperti cerita tadi, kita punya rumah, ada beberapa rumah malah, kita pergi ke rumah sana sebentar, walaupun yang tinggal di sana adalah anak kita, atau isteri, atau siapapun, maka itu tetap terhitung dibolehkan melakukan salat kesal. Ya. atau ada seseorang biniyati rujuk ila watanhi atau bitaraddud fihi wahwa ya tawaqqa qada hajah kull waqtin masih dibolehkan melakukan qasar bahkan kalau kita balik ke rumah sendiri tapi tidak berniat untuk menetap tidak berniat lagi untuk tidak berniat untuk mukim. Contoh, kita sudah berangkat dari sini ke Bandar. Rupanya di Biren, teringat atau dibuat dupat teringat tertinggal sesuatu di rumah. Ya. Jadi kita balik, balik. Apakah tinggal dompet atau tinggal istri, istri tinggal enak. Kita balik. Waktu balik Pas salat duhur bolehkah kita melakukan kasar di rumah kita sendiri ni balik ni, ni tadi rencana dua ke bandar ni rupanya tinggal sesuatu kan, balik pas sampai di rumah sendiri azan duhur bolehkah kita mengkasar duhur di rumah kita sendiri ha, mazhab syafi'i mengatakan kalau baliknya bukan rencana pulang cuma karena ada sesuatu hajat ya, ada sesuatu hajat bisa jadi tinggal bisa jadi apalah kejadiannya maka masih dibolehkan untuk qasar ya fayuqsar jadi walaupun di rumah sendiri pun boleh qasar tapi enggak ada rencana pulang sebenarnya cuma balik seben, sebentar itu masih dianggap Musa, musafir karena dia belum merencanakan untuk kembali pulang ini kalau begitu, kesimpulan dari mazhab syafi'i adalah yang dianggap menggugurkan kasar, yaitu ketika balik secara permanen ke tempat tinggal yang permanen. Jadi kalau kita enggak tinggal, walaupun istri kita di mana tinggal, punya rumah di mana saja, kalau itu bukan tempat tinggal kita, maka tetap boleh berlaku kasar. Ya, sesuai dengan waktu yang kita sebutkan tadi tergantung berapa hari. Eh, jadi kalau rencananya di bawah 4 hari, selama di rumah istri itu berarti boleh melakukan kasar kerana kita memang tidak tinggal di situ. Apalagi kalau istrinya diam-diam. Eh, ini makanya kadang-kadang uh, orang kan pergi nakal sama istri pertama kerja. Uh, padahal pergi entah ke mana kan begitu kan. Uh, Mudah-mudahan tidak terjadi ya Ibu-ibu ya. Nah, tapi uh, itu tidak tidak mengganggu kasar. Nah, Dia pulangkan kembali ke niat awal tadi berapa lama kita akan pergi begitu. Tapi kalau dalam mazhab Hambali itu kebalikannya bang. Dalam mazhab Hambali itu mengatakan kalau kita punya tempat tinggal yang tinggal adalah salah satu dari keluarga kita dan kita itu rumah kita juga walaupun tidak permanen tinggal di situ maka dibolehkan untuk eh, maka tidak dibolehkan untuk mengkasar kebalikan dari mazhab syafi'i jadi di rumah istri kedua pun tidak boleh kasar di rumah tempat rumah kita di bandar yang anak kita tinggal untuk kuliah pun selama itu masih tempat kita milik kita maka tidak boleh kasar itu dalam mazhab hambali baik itu sekedar pengetahuan kita berikutnya masalah salat sunnah di dalam perjalanan apakah tetap disuruh melakukan salat sunnah dalam perjalanan Imam Nawawi menyebutkan dalam kitab Mughnil Muhtaj Qada ittafaqal fuqaha' ala istihbab an-nawafil al al-mutlaqah fi safar wa ikhtalafu fi istihbab an-nawafil ar-ratibah fatarakaha Ibnu Umar wa akharun wastahab bahas syafi'i wa ashabuhu wal jumhur menurut pandangan menurut keterangan dari Imam Nawawi sepakat ahli fikih mengatakan kalau salat itu salat mutlak tetap disunnahkan kalau salat sunnah itu salat sunnah mutlak tetap disunnahkan dalam perjalanan tapi para ulama berbeda pendapat ketika bicara tentang salat sunnah yang ratib yang ratib arti ratib penggiring salat fardu itu ada perbedaan para ulama. tapi kalau salat sunnahnya selain ratib, itu tetap disunnahkan eh? contoh selama dalam perjalanan kita tetap memelihara salat duha salat tahajud salat yang tidak ada hubungannya dengan salat fardu itu tetap disunahkan walaupun dalam perjalanan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai beliau pergi berperang pun istirahat malam, beliau tahajud. Nah, beliau tahajud. Sahabat-sahabat tahajud. Sahabat selain tahajud, amalan-amalan malam tetap hidup walaupun di dalam safar. Bahkan ada hadis yang sahih, ada seorang sahabat setelah tahajud baca Quran. Beliau baca surat Al-Baqarah. Lalu tiba-tiba kudanya mulai uh, meringkik. Jadi kuda sudah tidak tenang. Nah, sahabat ini saya lupa namanya dalam hadis. Itu melihat keanehan. Kenapa kuda ini tiba-tiba gelisah. Nah, tapi dia lanjutkan bacaan. Al-Baqarah. Dia lanjut lagi di tengah malam itu. Tiba-tiba nampaklah cahaya turun dari atas dari langit turun kuda itu semakin kuat seperti orang seperti ingin melarikan diri si sahabat ini terus melanjutkan bacaan semakin dekat cahaya itu jadi sinarnya semakin kuat semakin dekat itu di tengah malam di tengah padang pasir itu karena semakin dekat muncullah rasa takut si sahabat ni muncul rasa takut sehingga akhirnya dia menghentikan bacaannya ketika cahaya itu semakin men mendekat. Barulah kuda itu tenang. Akhirnya dia pulang ke Madinah. Dia tanya ke Nabi, Ya Rasulullah begini-begini kejadiannya. Aku baca surah Al-Baqarah begini-begini. Apa kata Nabi? Tahukah engkau? Cahaya itu adalah malaikat. Seandainya engkau melanjutkan bacaan sampai habis surah Al-Baqarah itu, maka engkau akan melihat wujud malaikat dalam bentuk aslinya. Di depanmu. Uh, jadi amalan-amalan sunnah pak, ketika perjalanan itu disuruh pelihara. Uh, cuma kenapa kuda itu merasa khawatir? Ya kerana dia kan uh, yang namanya binatang kadang-kadang bisa melihat sesuatu yang tidak tidak dilihat sebelumnya. Bagi dia merasa khawatir. Uh, makanya kalau bapak ibu baca Al-Quran di tengah malam, itu turun malaikat mengelilingi rumah. Ya, uh, turun. Jadi ini sudah disebutkan oleh Nabi asal ada yang menghidupkan malam Allah saja turun ke langit dunia kata Nabi dalam hadis Bukhari Muslim tapi turunnya Allah jangan dipikir seperti turunnya manusia bisa jadi yang dimaksud adalah kekuasaan Allah turun atau rahmat Allah turun tapi hadis Nabi begitu Allah turun ke langit dunia lalu Allah mengatakan siapa yang meminta kukabulkan siapa yang memohon ampun, ku ampunkan. Makanya dianjurkan sangat beribadah baik dalam keadaan hadar atau tidak pergi, tidak jalan ataupun safar. Dianjurkan sekali memelihara amalan-amalan yang sunnah. Jadi itu dipelihara oleh Nabi kalau melakukan perjalanan. Salat duha juga begitu. Ya. Eh. Tapi masalah salat ratib, salat sunnah ratib atau rawatib. Ini yang jadi khilaf. Menurut keterangan Ibnu Omar, kalau sudah safar, Nabi meninggalkannya. Ya, meninggalkannya. Artinya tidak dilakukan lagi qabliyah duhur, ba'diyah duhur. Itu enggak dilakukan. Yang dipelihara Nabi. Yang dipelihara Nabi cuma satu. Iaitu qabliyah subuh. Kalau sudah berjalanan, Nabi cuma memelihara qabliyah subuh. <coughs> yang lain enggak dipelihara lagi. Karena dimaafkan. Jadi kita kan ada ini Pak. Ada satu paket. Ada paket. Okay. Yang Nabi katakan, siapa yang memelihara 12 rakaat sunnah rawatib istiqamah setiap hari maka dibangunkan rumah untuknya di surga di surga. Eh, yang pelihara dua belas rakaat. Itu paket. Apa dua belas rakaat itu? Qabliyah subuh. Qabliyah duhur. Empat rakaat. Ba'diyah duhur. Berapa orang? Dua tambah enam. Lapan. Ba'diyah maghrib. Sepuluh. Dan ba'diyah isya Dua belas yang pelihara itu seumur hidup 12 rakaat seumur hidup bukan waktu kajian waktu gajian saja ya seumur hidup saya gara-gara ditanya saya saya ragu ya. Uh, coba nanti kita lihat lagi ya pantau ya kayak cinging di hape ya, ya. bak dia apa kau beli? lupa saya enggak, enggak, dua-duanya dipelihara tapi ada tambahan dua rakaat tambahan dua rakaat di waktu zuhur untuk menjadi dua belas ya, menjadi dua nah, belas itu yang mu'akat yang mu'akatnya sepuluh ditambah paket itu dua rakaat ya. nah ini, dijamin dibangunkan rumah di surga, dah Qabliyah ya. Eh? Ah, ya, mohon maaf. Qabliyah duhur bertambah jadi empat. Kalau yang paket ini. Nah, berarti ba'diyahnya dua. Sudah. Ini kan paket. Dibangun rumah di surga. Sudah. Nah sekarang, kalau kita musafir. Tidak kita lakukan. Apakah dianggap putus? Ini kita mau mau dapatkan paket ini. Nih. Lalu ketika kita musafir, kita enggak lakukan apakah dianggap amaliah itu putus nah ini tidak dianggap putus Pak karena orang musafir itu diberi kemaafan jadi nanti waktu sudah balik atau sampai di tempat lakukan lagi dianggap bersambung lagi paket itu nah ini dalam pandangan Ibnu Umar ya, dan sahabat-sahabat dan beberapa ulama yang lain jadi Nabi tidak memelihara rawatib sunnah rawatib kecuali subuh. Kalau subuh dipelihara betul oleh Nabi. Kenapa Pak? Qabliyah subuh dipelihara betul oleh Nabi. Baik waktu mukim ataupun safar. Karena pahalanya terlalu besar. Qabliyah subuh itu pahalanya terlalu besar. Dunia dan isinya milik kita. Di subuh itu. Gaji Ronaldo berapa Pak? Padu gaji Ronaldo, so yang ikut-ikut Ronaldo. -ikut. Sekarang yang sekarang di Saudi itu 3.3 trilion per tahun gaji Ronaldo. Eh, per bulan berarti 126 atau 29 miliar per bulan. Per bulan tertuh 20 sekian miliar per bulan. Kita 126 ribu per bulan kan? dia 126 miliar. Dah, apa hubungannya yang saya tanya ini? Dia gaji begitu. Kita bisa dapat lebih daripada dia setiap hari hanya dengan melakukan qabliyah subuh. Dunia dan isinya milikmu hari itu kata Allah. Maka pelihara qabliyah subuh. Pelihara qabliyah subuh. Bagi yang dekat-dekat tinggal, salat aja di rumah dua rakaat habis azan salat dua rakaat di rumah ke sini. Tapi bagi muazzin jangan. Ya, kerana enggak ada yang azan. Ya, mana pelihara di rumah? Pantau harus jaga Ya, salat di sini. Tapi bagi yang lain mau salat di rumah dua rakaat ke sini. Kerana salat sunnah itu sebenarnya di rumah. Nah, itu pilihan Allah beri. Sayangnya orang hari ini meninggalkan qabliyah subuh. Besar sekali, melebihi gaji Ronaldo kita dapat tiap hari, tiap hari. Nah, makanya kadang-kadang waktu ditawarkan Allah kita enggak ambil. Waktu dah meninggal baru berharap dari orang. Dia orang datang ke kita maghrib sampai isya cuma. Itu pun yang datang belum tentu semua solat. Sebagian hanya semayang, Ya. Ke masjid tidak pernah. Waktu sama dia datang. Ke masjid tidak pernah. Ya, semayang hana sama dia aja. Kita ada harap dari orang. Dari orang itu kan kecil. Hadiah dari orang kan kecil. Amalan kita yang kita yang kita perbanyak. Jadi jangan sampai kita mengira kita bisa ditolong oleh orang dengan tujuh malam. Tidak, Allah. Peliharalah amal pribadi. Ini pertolongan paling hebat. Makanya pelihara qabliyah subuh. Dan jadi ini pandangan pertama. Nabi cuma pelihara subuh. Yang lain tidak terlalu dipelihara. Tapi pandangan yang kedua mengatakan iaitu dari uh, wastahab uh, bahas syafi'i wa wal jumhur. Menurut jumhur ulama mazhab yang empat, terutama mazhab syafi'i dan ulama-ulamanya mengatakan bahawa tetap disuruh pelihara seluruh salat. Selama perjalanan, tetap disuruh pelihara seluruh perjalanan. Ya. Eh, iaitu berdasarkan uh, Hadis-hadis yang menyatakan bahawa uh, Nabi juga pernah memelihara solat-solat selain daripada qobliyah subuh. Ini hadisnya panjang, pak. Saya tidak bacakan lagi. Jadi ada perbezaan pandangan tentang masalah ini. Nah, kalau begitu, masalah ini diambil kesimpulan bahawa yang mau dan bersemangat memelihara Qabliyah dan ba'diyah dibolehkan. Jadi bukan bermakna terlarang kalau sudah ngambil paket uh, kasar, ambil kasar atau ngambil jamak masih dibolehkan melakukan Qabliyah dan ba'diyah. Walaupun ada pandangan yang menyatakan bahawa Nabi meninggalkannya kecuali salat subuh. Tapi intinya adalah masih dibolehkan kalau ingin melakukannya. Wallahu a'lam. Ya. Baik. Sudah selesai pembahasan masalah qasar. Sebelum saya lanjut, ini kita salat jam berapa Pak Sabri? Jam jam berapa terbit matahari Pak? Jam 7 kita salat. Masih ada waktu sekitar 15 minit. Sebelum saya lanjut 15 minit lagi ke judul jamak, permulaan jamak. Ada pertanyaan dulu Pak? masalah kasar. Bapak, ya, silakan, Pak. Bagi, eh, bagi musafir melaksanakan berjamaah kepada mungkin, mungkin, Bagi orang mungkin boleh berjama, jamaah kepada, berjamaah kepada tadi kan ada keluar salat sempurna kita dapatkan orang yang mungkin tadi sudah pada rakaat kedua ayat awal bolehkah kita masuk kita asal demikian pak baik kita turun di satu masjid ada orang mukim sholat berjamaah sudah berada di rekaan ke dua, artinya sudah mau masuk rekaan ketiga kita musafir Berarti kalau kita masuk di rakaat ketiga kan pas sama-sama salam. Kan begitu maksudnya ya Pak? Ha, kalau kita masuk rakaat ketiga nanti pasnya sama-sama salam. Bolehkah? Tidak boleh. Karena yang dihitung adalah niat kita berbeda. Eh, bukan niatnya yang jadi masalah. Tata cara salat kita berbeda dengan tata cara salat si mukim karena dari awal kita memang sudah merencanakan salat duhur hanya dua rakaat sedangkan si mukim empat rakaat jadi perbedaan rakaat ini yang menjadi masalah beda kalau kita enggak ada niat untuk mengkasar salat kita langsung masuk rakaat ketiga nanti kita sambung dua rakaat itu enggak ada masalah berarti sama-sama kita salat duhur bersama si mukim yang jadi masalah kita salat kasar dia salat sempurna nah ini yang tidak dibolehkan walaupun momennya pas kalau kita masuk di rekan ketiga momennya pas sama-sama salam tapi enggak boleh ya enggak boleh jadi harus berniat sama dengan si mu si mukim kalau, kalau kita jamak boleh ya kita misal jamak empat rakaat dulu bersama si mukim. Jadi kita niat jamak, kita niat jamak ikut salat si mukim, salat duhur dibolehkan. Nanti setelah itu jangan ada jeda, jangan ikut zikir dengan kelompok mukim, jangan ikut zikir langsung berdiri sendiri. Karena salah satu syarat jamak nanti ke depan itu tidak boleh terjadi fasil atau pemisah yang panjang nah jadi langsung tambah salat asar sendiri juga empat belakang empat rakaat begitu ya eh? ada lain apa pak Minto biasanya oh enggak ada kalau sudah terambil kasar di, di belakang mungkin ya yeah. Ya. Misal tadi sudah terjadi, Bang. Kita ngambil qasar di rakaat ketiga mukim. Lalu kita salam bersama mukim. Sahkah salat kita tidak? Solusinya bagaimana? Apakah kita rubah niat langsung di tengah jalan? Enggak boleh merubah niat di tengah jalan kecuali pada salat sunnah mutlak. Ya, enggak boleh, Pak. Salah niat itu enggak boleh dirubah di tengah jalan. Solusinya bagaimana? Ulang. Iadah. Lakukan iadah berdiri sekali lagi, sekali lagi ambil kasar sendiri. Ya. Yang tadi sudah rusak solat, karena kita melakukan mengikuti aturan yang salah. Ya. Jadi yang ada kembali oh, ulang, ambil saja kasar sendiri setelah itu. Yang merubah niat, misal kita begini, ini tadi kita niatnya kasar, kan? Ikut bersama mukim yang sudah di rakaat ketiga. Lalu ketika kita sadar, teringat dengan pelajaran subuh hari Sabtu anjuk kan, Ustaz. anjuknya. Langsung kita niat kita kita rubah sendiri. Bolehkah? Tidak. Kalau sudah tak beratul ikhram itu kalau berubah niat batal salat. Makanya salah satu yang membuat salat itu batal ketika beda antara niat dengan amalan. Contoh, bang, kita kadang-kadang waktu dalam Mazhab Syafi'i kan niat itu berbarengan dengan perbuatan muktarinan bil fi'li kita niat di hati salat asar padahal yang sedang kita lakukan salat tu begitu teringat habis takbir kapalo katalah ni lalu bolehkah kita bermohon kepada Allah ya Allah yang ada bunuh cancel apa ada bunuh cancel ya. jadi nyok nyok tuh nyok tuh nyok tak. boleh Harus ulang. Batalkan salat ulang itu kesepakatan para ulama kalau sudah berada permasalahannya berbeda antara amalan dengan ni, niat karena innamal a'malu binniat likulli mar'in manawa jadi amal itu harus sejajar dengan niat ni. kita mau salat tahajud niatnya salat duha hangat Tak boleh sudah terjadi batalkan ha, jadi yang ada ya, ulang kembali so, salat itu okay. baik ada lain Ya, silakan ibu. Kalau ngaji tengah malam enggak mesti Al-Baqarah. Cuma tadi itu kelebihan di antara surah Al-Baqarah adalah membuat malaikat begitu cepat merespon. Karena surah Al-Baqarah itu punya banyak kelebihan, Pak. Karena di dalamnya berkumpul kelebihan-kelebihan termasuk ayat kursi berada di dalam surah Al-Baqarah. Nah, Kebetulan sahabat itu baca surah Al-Baqarah. Tapi kalau kita ngaji di tengah malam, sambung saja bacaan-bacaan yang sudah kita rutinkan. Sambung saja. Misal sudah ter halaman berapa, juz berapa, sambung saja. Dan itu bacaan terbaik di tengah malam. Jadi Qiyamulil itu salah satunya salat. Tapi bukan bermakna Qiyamulil itu harus salat saja disunnahkan membaca Quran di tengah malam. Yang enggak sanggup salat di tengah malam, salatlah menjelang salat subuh. Bangun lebih awal, bangun, kemudian salat tahajud, bacalah Quran satu halaman. Ya. InsyaAllah selamat sampai mati. Ada lain? Ya, silakan Bapak. Dibolehkan Bapak. Misalnya kita enggak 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 baca Quran, tapi kita baca surat-surat pendek yang kita hafal dibolehkan. Ya, dibolehkan. Namun lebih baik kalau kita ini punya settingan khatam. Sambung-sambung terus. Habis salat baca sebentar, habis salat subuh baca sebentar, habis zuhur baca sebentar. Satu hari saja lima halaman, satu-satu halaman saja apa? Berusahalah untuk khatam. Karena ini amalan Nabi dan sahabat. Nabi itu khatam, balik lagi. Sahabat begitu amalannya, khatam, balik lagi, balik lagi. Menjelang Ramadan, menjelang Ramadan dan dalam Ramadan, itu khatamannya bertambah frekuensinya. Menggila, Pak. Makanya Imam Syafi'i, berapa kali khatam dalam Ramadan? Empat puluh kali. Empat puluh kali, Pak yang mengatakan bukan mazhab bukannya Imam Syafi'i itu. Itu ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Di dalam kitab Siyar A'lamun Nubala, pengakuan dari Imam Az-Zahabi, beliau mengatakan Imam Syafi'i itu kalau Ramadan 40 kali khatam. Sedangkan Ramadan jumlahnya cuma 30 hari. Tapi Imam Syafi'i 40 kali khatam. Itu pengakuan murid dan ulama-ulama syafi'i datang kita hari ini meremehkan imam syafi'i eh? jadi hanya dengan mengandalkan satu guru eh? lalu kita mengatakan mana ini penangan syafi'i yang mana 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 amalan saleh mereka melebihi guru kita yang menghinakan mazhab syafi'i eh? imam syafi'i itu 40 kali Wallahu alam bagaimana caranya tapi beliau hafal Quran dari umur ada yang mengatakan tujuh tahun, mengatakan sepuluh tahun. Kemungkinan beliau membaca dengan bibirnya terus-terusan, terus-terusan selama Ramadan. Hafalan, bukan baca Quran minum. Kalau kita kan ikhra satu, dua tahun baru selesai khatam satu. Waduh, yang pilih menyok khatam. Jadi, Imam Syafi'i dari kecil dah hafal Quran. Jadi, beliau itu bisa jadi dalam semua pekerjaannya kecuali yang tidak mungkin beliau sambung, beliau sambung. Ya. Dalam solat beliau sambung bacaan dalam solat sambung, kemudian keluar solat sambung. Itu pengakuan dari ulama-ulama syafi'i. Jadi bukan syafi'i yang mengatakan dirinya 40 kali. Ya, artinya itu kan tawadu'nya seorang ulama. Ya. Jadi itu boleh sambung-sambung baca Qur'annya. Ya. Ada lain? Bapak-Ibu? Masih ada? Ya, boleh. bapak sore apakah baik untuk waktu umum atau komunitas terjadi uh, pas waktu maghrib itu kadang-kadang mereka tidak melakukan salah maghrib dengan alasan nanti aja sampai di tempat kita cari dari apa yang bisa dan kemudian juga yang kita dalami itu sampai di tempat eh misalnya sampai di tempat waktu maghrib Kalau mereka dalam itu, waktu istirahat, makan minum, maghrib kala nanti aja waktu isya. Yang dalam hal ini, setelah mereka sampai ke tempat, apakah waktu maghrib ini masih bisa ditarik, masih ditarik isya? Baik, ini bicara masalah jamaah ini, kan mengambil maghrib ke waktu isya. Naik angkutan umum, supirnya mengatakan makan minum aja, karena waktu kita terdesak. Nanti maghrib kita bawa ke Isya misal. Supir cuma bilang aja dia enggak salat. Biasanya begitu, Pak. Ha, supir urang ke entah kan ya. Eh, Bapak Ibu, nanti maghribnya bawa ke Isya. Dia enggak salat. Nah, Rata-rata begitu. Ada supir-supir yang soleh ada. Cuma satu dalam seribu. ya, lebih ramai yang lain-lain. Kan? -lain. Sudah. Nah, lalu dia waktu balik ke waktu di tempat. Nah, tempat itu apa yang dimaksud? Kalau kita penumpang, dia berhentikan di uh, armadanya, misal, atau di terminal, misal. Kalau dia, kalau si penumpang belum balik, belum masuk ke kampungnya, masih boleh dia melakukan maghrib keisha atau jamak takhir. Ta Tapi kalau sempat dibawa langsung ke depan rumah, gugur. Tak bisa lagi. Tapi Ustaz, kami tidak ada pilihan. Saya sudah, saya bilang masuk supir kadang Zian. nak semayang ni. Kadang buat majlis Zian. Kadang supir halang semayang di rumah. Ha, supir cik, cik supir pun. Tidak oh, ha, peduli apa-apa. Dia halang semayang di rumah. Tidak ada pilihan kita, Pak. Sedangkan tadi kita sudah niat jamak takhir. Dari maghrib kita sudah niatkan. Begitu dibilang sama supir nanti sana. Kita pikir dia mau berhenti sebentar di masjid. Rupanya enggak, langsung ke depan rumah kita. Kan gugur tuh. Tak ada pilihan kita, bukan mobil kita, makanya disuruh beli mobil sendiri. <tik> ada pilihan. Nah, yang kayak gini gimana? Itu bolehkah kita jamak di rumah? Tak boleh. Jadi insyanya salat sempurna, maghribnya dikadang isyanya salat sempurna maghrib diqah qadha enggak bisa lagi ambil jamak itu. nanti dibahas ni dalam masalah jamak karena maghrib itu tidak lagi bisa mengikuti aturan jamak karena sudah berada sudah masuk ke kampung halaman sendiri jadi salat dulu isya sempurna lalu salat maghrib dengan niat qadha qadha Eh, begitu solusinya. Kalau ambil risiko, Pak. Hmm. Kita, di batu kita turun sendiri pak. Si Supi ujak juga roy. Kita bilang masuk PK ni ada yang kira. Oh gitu. Karena <tuk> kita palak sama supir kita bilang tak betul ke ini orang ada. Ya, boleh. Yang penting hana mecih batu pan. Kampung sebelah pun boleh. Ha, misalnya kan kita kampung apa ni? Masah masjid. Kita turun di masjid bangun saja. Nanti tinggal telefon isteri jemput dulu kan. Tidak. Yang disebut dalam kitab-kitab itu adalah kampung. Yes. Dan kitab pun enggak menyebut nama-nama sekarang. Dalam kitab Pak itu enggak disebut nama-nama uh, desa, kecamatan, tidak. Itu dulu kan enggak ada pemilahan-pemilahan ini, pemilahan kampung, macam kemukiman lah. Jadi ukuran dulu, yaitu ketika dia yang disebut meninggalkan kampung, dia sudah enggak nampak lagi area area tempat tinggal kaum dia. Nah, jadi inilah tapal batas dulu. Nah, jadi kalau orang pergi dengan unta, ada dahli perumahan-perumahan penduduk dia. Nah, kalau sekarang, ya ukurannya ya satu kampung lah. Kurangnya satu kampung. Jadi jadi kita berhenti saja di Masjid Panggoy. Ya, boleh, di situ silakan ambil jamak. Ya, tapi kalau sudah sampai ke rumah gugur tu. Berdosakah kita tadi maghrib tertinggal? Tak dosa, karena kita dipaksa oleh si supir. Supir ni yang dosa. Tadi sudah janji. Dia ya, kita tak dosa, karena bukan kita menyengajakan. Tapi kalau kita menyengajakan dengan mobil sendiri kita buat begitu, kita berdosa, pak kita dianggap telah meninggalkan salat maghrib. Nah, nah, jadi ini, insyaAllah nanti akan kita bahas lebih detail eh, dengan pembahasan salatnya jama'ah. Eh, baik, demikian untuk subuh hari ini, sudah waktunya kita boleh melakukan salat penutup paket subuh dan semoga yang hadir, Allah telah catatkan pahala. Allah kirimkan keberkahan dan semoga Allah mengumpulkan kita kembali di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.